Gar-aneɣ akka dima yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass di tedwilt tacerɛit i d-yettuɣalen ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu yal lexmis lawan-agi. Mazal-ik dima yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i d-yettarran ɣef yiseqsiyen-nwen ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, ulac 26 22 90 41 44. Ad nuɣal a Ccix srid s isawalen n yimsefliden-a, ad neṭṭef asiwel amenzu n Samya. Samya, ṣbaḥ lxir. Lxir a Samya, lxir fell-awen. Lxir a weltma. Ad steqsiɣ Ccix, ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif a weltma. Ad steqsiɣ Ccix a Samya, d akken mi ara ṭṭseɣ deg yiḍ akka ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ttafeɣ-d iman-iw akk rrẓeɣ. Ad d-kkreɣ akken ad ẓalleɣ, ad ẓalleɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Mbeɛd mi ara ṭṭfeɣ akken ad ttruɣ, ad ṭṭfeɣ linṭun deg wallen-iw aṭas, mbeɛd ad ttruɣ, ad bduɣ ad ttserriḥeɣ akkagi. Tfehmeḍ-iyi-d acu? Wagi d aseqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad d-iniɣ mi ara ttẓallaɣ, si ssaɛa akkagi, tazizint n waman akkagi zdat-i, aman-nni ttṣerrifen, ma yella ulac d acu yellan. Ɛawed kan aseqsi-m a Samya. Wis sin-agi. Nniɣ-ak mi ara ttẓallaɣ, srusuyeɣ akka tabugaṭut n waman akka zdat-i, zdat anda sǧeddeɣ akka kra. Tebɛid, mi akka, aya uqraɣ akka fell-as. Fehmet aseqsi-m a weltma. Yella useqsi nniḍen? D ayagi kan. Tanemmirt a Samya, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas, ma yella, dima ɣer ulac 26 22 90 41, ulac 26 22 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Ala xir, dima sawa-nwen. Axir. Axir a weltma. Axir a weltma. Axir. Aseqsi-m? Seg wagi Yeḥya Musa. Merḥba yes-m a weltma, aseqsi-m a weltma. Sɛiɣ aseqsi, meqqreɣ ur d-yessi ara mektub-inu, zik zeɛfeɣ. Zeɛfeɣ, ma gulleɣ. Gulleɣ, nniɣ-as ukan ad d-yas ɣef tɛekkazt ad qebleɣ. Après, yusa-d yiwen daɣen meqqer fell-i s xilla. Yesɛa 75, timana ugiɣ-t. Ugiɣ-t tura, ugadeɣ si tikkelt ma am d-iniɣ ulac wi d-yusan ar ɣur-i. Ugadeɣ, ugadeɣ d. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ar teqqal ad tṣeddi tririt ɣef useqsi-inem, aseqsi nniḍen. Dima ɣer ulac 26 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Racida, ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya. Axir a weltma. Ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, kem iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad k-fkeɣ yiwen useqsi, nekkini d tameṭṭut yettẓallan. Après, ma ttafeɣ akkagi mmi-s ulwes-iw d amecṭuḥ, ikulli 7 waggur, 8 waggur n leɛmer-is, merra, merra yeggar akkagi aman tasa deg Rebbi. Naɛam. Umbeɛd, des fois ttɛawadeɣ lwuḍu, des fois nnan-iyi-d ur ttɛawad ara, safi, maɛlic ad tẓalleḍ akkenni s waman n tasa-nni, ur ẓriɣ ara taẓallit-iw ma tewweḍ neɣ xaṭi. Sɛiɣ aseqsi nniḍen daɣen ɣef temɣart n yemma. Ccɣel, tesɛa pension n baba, ad t-yerḥem Rebbi, n Fransa. Et après, ccɣel, ḥaca yiwet yelli-s kan tettɛic akid-s, mi tettak aṣurdi, nekkenti akk tiyaḍ kulli ccɣel teqqar-aɣ-id, ur kent-ttakeɣ ara, tesɛamt irgazen-nkent, après tezɛef. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, ma tesɛa lḥeqq neɣ xaṭi? Tanemmirt a Racida, ar teqqal ad tṣeddi tririt ɣef useqsi-inem. A Ccix, ad nuɣal almi d iseqsiyen i d-neṭṭef deg uḥric amenzu. Nenna-d weltma-tneɣ, tin i ixeddmen lḥelwa, tenna-k snuzuyeɣ-tt, tenna-k tikkelt nnuɣeɣ deg urgaz-iw, tenna-k gulleɣ, ttuɣaleɣ ad xedmeɣ i tikkelt nniḍen, ad xedmeɣ lḥelwa. Tenna-k ɛeddan yumayen, tenna-k ṭelbeɣ-d ssmaḥ, uɣaleɣ almi lḥelwa-nni, xedmeɣ-as lḥelwa i wakken ad izenz. Nek ḥukm ccreɛ di temsalt. I tazwara, Rebbi yenha di Lqur'an Lkarim i wakken ad nettgalla. Kul ḥaǧa mecṭuḥ akkagi, ad neggal. Kul ma yella, yeɛni yiwen yerfa, ad d-iggal. Kul ma yili wala ḥaǧa, yeɛni mačči akken i yebɣa, i wakken t-ixeddem ara une autre fois, mais ur ixemmem ara mliḥ ar zdat, ad iggal. U Rebbi yenna-d akka di Lqur'an Lkarim: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم, lmeɛna-ines, ur ttarra ara Rebbi, ameslay n Rebbi neɣ lḥilf. Akkagi kan, i melmi tebɣiḍ ad tggalleḍ, ad tggalleḍ. Tagi d tamezwarut. Ilaq axaṭer aṭas i d-iseqsayen uqbel ad nruḥ ar temsalt, acu yexdem yiwen yeggalen, mbeɛd ad iḥnet, Ilaq ad nẓer belli yella nnahi deg wannect-agi. Ama nnahi, lmeɛna-s acu? Lmeɛna-s ḥram. Ma d-yenna Rebbi, لا تجعلوا. Lam-agi mačči ma tebɣiḍ maɛlic. Ala, ad d-iqqar ur sexdam ara. D l'amr. D l'amr i d-yusan s lam nnahiya. Yenha, d leḥram, yiwen iwakken ad yessexdam isem n Rebbi lɛaḍim di kul ḥaǧa tamecṭuḥt. Yiwen ad iruḥ ad d-yaɣ taɣawsa di ssuq, ad s-yini, "Wallah, ara s wannect-a." Ṛṛasul yenna-d ur sexdam ara Rebbi di kul ḥaǧa. Rebbi sexdamen-t anda? Ma d-taweḍ ar juj d bi, ulac lbayina, ulac yeɛni ddalil, ad k-yini gall-d. Ad yuɣal lyamin, qqaren-as اليمين على من أنكر. Ma yenker yiwen, ad s-yini juj d bi, ad s-yini gall belli k-yeḍra annect-agi. Ad yuɣal d ddalil, d lburhan, d aya yellan, ulac ttbut am yeqqaren, ad yuɣal d tugallin. Ma yella tura yiwen yeggal yeḥnet, Rebbi di Lqur'an Lkarim ihḍer-d ɣef annect-agi. Yenna-d belli yesɛa umeqqran keffarat lḥint. Keffarat lḥint-agi, acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines atan ggalleɣ matalan ur setteɣ ara yiwet lḥaǧa. Mbeɛd walaɣ belli ilaq ad uɣaleɣ ad ččeɣ. Ggalleɣ matalan ur keččmeɣ ara uxxam n ɛemmi. Mbeɛd walaɣ belli ilaq ṣilat ṛṛaḥim. U ṣilat ṛṛaḥim ilaq ad tt-teǧǧeḍ. Ɣef annect-agi, teḍra ula di lweqt-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Abu Bakr Ṣeddiq, taqsiṭ d tameqqrant, tḍul, walakin ad tt-id-xtaṣreɣ kan, akka d-iniɣ yeggul, ur yettekka ara ṣṣadaqa ɣef yiwen, mbeɛd yuɣal, yenzel-d Rebbi Lqur'an fell-as, belli yenna-d, yenna-yas keččini Abu Bakr Ṣeddiq, ad teggaleḍ txeddmeḍ lxir, xdem lxir. Dɣa mi s-yenna ya Ṛṛasul, maca xedmeɣ tura, yenna-yas tura tḥenteḍ, yenna-yas acu, فكفارته إطعام 10 مساكين، 10 مساكين, tagi lkeffara-ines, lmeɛna-ines 10 مساكين، من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم. Tamezwarut, ad ddmeḍ 10 n lmasakin, kul ass twaliḍ yiwen d ameɣbun, ad s-tefkeḍ azal i yesett yiwen, matalan d imensi neɣ d imekli, ad s-tefkeḍ lefṭur. Tura nezmer ad d-nini à peu près à 10 000 akkagi, la moyenne, parce que Rebbi yenna-d من أوسط ما تطعمون, au milieu. Ur nettawi ara drus, ur nettak ara aṭas. Fagi lɛulama akkagi ttfeṣṣilen-tt-id à peu près di 10000, ass-agi yiwen n umeɣbun, mbeɛd ḥewṣ-d yiwen nniḍen, ama tessawḍeḍ 10 imeɣban. Ad sen-tefkeḍ cwiya cwiya, akkagi ad texdem tagi. Axaṭer txeddem, ukan ur txeddem ara, ad tuẓam 3 ayyam. Rebbi yenna-d, فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Aṭas ifettun mubacaratan ad s-yini ruḥ ad tuẓameḍ. Ala, Rebbi yezwar-d كفارته, yenna-d إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أو كسوتهم. Akka, ma yella yufa ara, فمن لم يجد, ur yesɛi ara, akka, wagi ad iruḥ ad yuẓam 3 ayyam, u yezmer ad ten-iferreq, amek yebɣa ad ten-yuẓam, ad ten-yuẓam. Idan tagi, lḥukm-ines n ccreɛ, tacerɛit, atan tban, ad kul merra ad tessečč yiwen umeɣbun, alamma wwḍen 10, mbeɛd xlaṣ. Yeɛni, l'amr-agi, testeɣfer Rebbi, ur ilaq ara tuɣal ad tesgalla l'umur-agi, hada huwa. Ncallah, a ccix, aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ, tefka-d sin iseqsiyen, nek, wid yettẓurun tijebbanin, a ccix, di ur yezdig ara. Win iruḥen ar tmeqbert. Tura, de préférence. De préférence, ilaq ad yili zeddig. De préférence, min al-adab, axaṭer ziyarat lqubur tesɛa l'adab. Alammi wwḍen kra, même isebbaḍen-ik, ad neqqar lwaqɛ s isebbaḍen, mais akka, wwḍen, yeɛni, d l'adab. Nekk ad neqqar d ccedda, ad ncedda, la, d l'adab, axaṭer wigad yemmuten i yellan dinna, d yiwen d baba-s, yiwen d gma-s, yiwen d, yelha ad neḥtarem, yak akka, ad nesɛu, ad neḥtarem imukan-agi, ur ilaq ara, atan, lḥemdullah, yeɛni, nekkni d inselmen si zik, yettneḍḍifen imukan-nni, wagi d lḥaǧa, yeɛni, igerrzen, lḥaǧa yelhan, axaṭer ula ma yella yemmut, yesɛa izerfan. Yiwen ula ma yella yemmut, yesɛa izerfan, ad tkecmeḍ ar ɣur-sen, ad d-tiniḍ dduɛa, السلام عليكم أهل القبور، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. Sen-tiniḍ kunwi truḥem, nekkni ad ken-id-neḍfer, ulac win yeqqimen dagi, amek i as-yenna Rebbi Lqur'an Lkarim i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, إنك ميت وإنهم ميتون. Ini-as akk medden ad mmten, ɣef annect-agi, imukan-agi, yelha yiwen ad ikcem, yezdig, ad d-yernu ad d-yawi dduɛa, ad sen-idɛu yakk s lmeɣfira, s ṛṛeḥma, i wakken Rebbi ad ixfef fell-asen. Ncallah, a ccix. Walakin ma yella yekcem akkenni, ulac fell-as. Aseqsi wis sin n weltma-tneɣ, tenna-k sɛiɣ snat tyesmatin a ccix, qqarent di lmeḥw l'ummiya, qqarent ɣef lweḥda, tenna-k ṣalat ḍḍuhr, tenna-k ma zemrent ad ẓallent qbel Tura, lawan. Nekkni daymen neqqar-d taẓallit n ṭṭhur ɣef lweḥda swaswa, yezmer ad iẓall yiwen. Atan ad d-nini akkagi, bac ad iẓer, fehmeɣ, ad d-uɣal ar dinna. Walakin tura nniɣ-d akka, i wakken ad iẓer yiwen ɣef lweḥda swaswa, yezmer ad iẓer yiwen ixeddmen ɣef lweḥda, matalan, ad yekcem ar lxedma. Ur yezmer ad yeqqim alamma d 1:20. U ddin-nneɣ ddin yusr, akka, yekcem lweqt n ṭṭhur, ad iẓẓal. Walakin ma yella mazal ur yekcim ara lweqt n ṭhur, ur yeǧuz ara ad tẓalleḍ. Ad tẓalleḍ en retard, ur tẓalleḍ ara uqbel ad yekcem lweqt. Axaṭer tebṭel tẓallit uqbel lweqt. Tura bac ad s-d-iniɣ nekkini ɣir 4 neɣ ɣir 10, neẓra belli k zzawal-agi, anda d-ikeččem ṣṣalat, ileḥḥu, kul merra ileḥḥu, yettili gar 12:30 alamma d 1 swaswa. Yella un calendrier umi qqaren zzawal, ad twali. Ma yella zzawal, matalan, tura atan ɣir 10, tezmer ad tẓall ɣir 10. Ma yella atan ɣir 5, tezmer ad tẓall ɣir 5. Akkagi ileḥḥu gar, ara umi qqaren, yeɛni, ccetwa, anebdu, lexrif, ileḥḥu nnefṣ n ssaɛa, ileḥḥu gar 12:30 alamma d 1. Ɣef wagi d-nniɣ, ma yella d 1, atan wagi iban yezmer ad iẓall. Ma yella uqbel, ilaq ad twali calendrier d-itteffɣen, yeɛni, lmes'ulin, yeɛni, n ccu'un diniya. Ccu'un diniya. Yella aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ, ur tkemmel aseqsi-s, yegzem usiwel, tefka-d aseqsi ɣef lfidya. Tenna-k, nekk ssawaḍeɣ i wakken ad ssufɣeɣ lfidya, acu ilaq ad xedmeɣ? Tura, lfidya-agi ma nefhem, axaṭer lfidya ihḍer-d Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, ɣef win, yeɛni, ur yezmir ara ad yuẓam. Wagi mu d-iqqar Rebbi, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Akkagi d-yusa di surat Lbaqara. Wigad ur yezmiren ara ad uẓamen, ad fken lfidya, ad ssufɣen lfidya. Lfidya am tagi iɛeddan akkagi tura, ad teččeḍ yiwen umeɣbun, kul ma yella teččiḍ yiwwas, akkagi arma wwḍen 30 n l'ayyam, 30 n wussan, ad tessufɣeḍ fell-asen umi qqaren lfidya. Ma yella yiwen ulac acu ay yefk, akka, wagi ur yettak ara wagi. D medden ay yefken fell-as, ma yella yefk ara, ur yezmir ara, maɛlic. Wagi Rebbi rufiɛa tteklif fell-as, wa rufiɛa fell-as l'ithm. Ur yesɛi ara ddnub wagi, ur yezmir ara ad yuẓam, ur yezmir ara ad issufeɣ lfidya. Ih, ad nini yiwet d tamɣart, matalan, tewweḍ wacu win ixeddmen fell-as, ttaken-as-d medden s wacu ad tečč, akka, akka. Matalan, ad nefk un exemple akka, ur tezmir ara ad tuẓam, tewweḍ 80 sna neɣ 90 sna, tagi acu ad texdem? Ur tessufuɣ ara. Rebbi yerfeɛ fell-as tteklif, ulac fell-as. Ulac fell-as. U teḍra yiwet temsalt am tagi, mačči ɣef lfidya, walakin ɣef lkeffara. Win i d-yusan ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Aql-i xedmeɣ i lmeɛṣiya di Remḍan." Yenna-yas: "Sɛiɣ lkeffara." Yenna-yas: "Acu-tt ya Rasulullah?" Yenna-yas: "Ad tuẓameḍ sin igguren d'affilée, mi qqaren 66 yum." Yenna-yas: "Nekkini, wa deffir wa." Yenna-yas: "Ur zmireɣ ara, meqqreɣ di leɛmer, ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Ih, mala ad tesseččeḍ 60 n lmasakin." 60. Yenna-yas: "Ulac win yeḥwaǧen kter-iw." D Ṛṛasul mi yebtasem akkagi, yenna-yas: "Ruḥ ma awim-as-d yiwen n ttmer, tabaqit n ttmer, fkem-as i wakken ad t-yefk i uxxam-is." Walim kan mliḥ, wali ddin-nneɣ, ddin yusr. Yenna-yas: "Walakin tuɣal-d lfidya-nni s axxam-is." U Rebbi isemmeḥ-as. Ulac ddin am wagi, mi qqaren. Tidet, a Ccix, ad nruḥ asteqsi nniḍen n weltma-tneɣ Samiya d-yefkan sin iseqsiyen, tenna-k: "Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ttḥussuɣ leɛḍam-iw akk rrẓen a Ccix, tenna-k ur ttruɣ s waṭas." I tezwara, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yesɛa kra meqqaren n ladab, uqbel ad yeṭṭes yiwen ixeddem-iten. Ukun aɣ-d-inin matalan, ukun aɣ-d-inin matalan yettargu tirga n dir, n cciṭan, yettexlaɛ deg yiḍ, matalan yettekker-d deg yiḍ, ur yezmir ad yeṭṭes, yettekker-d yefcel mliḥ, wagi ad s-nini ad txedmeḍ ddwa. Ass-agi ad awiɣ amkan n tewzan. Ad tsemmeḥ. Ad s-nini ad txedmeḍ, amek i qqaren tura, ad taplikiḍ cwiya ddwa n nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ yella ixeddem aṭas n, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, n ladab uqbel ad yeṭṭes, ad d-nawi waḥed tlata neɣ rebɛa n lumuṛ yella ixeddem. Tamezwarut, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettweḍḍa uqbel ad yeṭṭes. Uqbel ad yeṭṭes, ad yettweḍḍa. Win yesɛan akk ugad-agi, ad yettweḍḍa uqbel ad yeṭṭes. Nawm ɛla ṭahara. Ad yeṭṭes ɣef ṭahara. Tagi d tamezwarut. Tis snat yella yeqqar snat n ṣṣurtin lmeɛrufa, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، المعوذتين. Yeqqar-itent. Yerna yeqqar yiwet n laya umi qqaren ayat lkursi. Idan sin lumuṛ i d-nenna, ad yeṭṭes ɣef lwuḍu, u ad iɣer surat Lfalaq, surat Nnas, akked ayat lkursi, sin lumuṛ. Lameṛ wis tlata i yella ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-ijmeɛ ifassen-is, ad d-ijmeɛ ifassen-is, ad d-iɣer tiṣurtin-agi d-nniɣ akkagi, ad iɣer tid-iɣer, ad imseḥ irkelli tafekka-ines, irkel lkuṛ-ines ad imseḥ. Tagi d ṛṛuqya tani yelhan mliḥ, igerrzen, ad tmesḥeḍ amzun Lqur'an tura yettuca irkelli lkuṛ-inek. Ad d-ijmeɛ ifassen-is akkagi, ad iɣer daxel-nsen tiṣurtin-agi d-nenna, ad sent-yernu Lfatiḥa, u ad imseḥ irkelli tafekka-ines, lǧetta-ines, i wakken ur t-ittuci ara cciṭan, neɣ ur t-ittuci ara lḥaǧa, yeɛni, n dir. Illa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad iṭṭes af idis-is ayeffus. Ayeffus. Mbeɛd ma iqleb-d, maɛlic. Walakin ma yebdu ad iṭṭes, ad iṭṭes si le côté droit. Iḥemmel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka, wagi d ladab. Yernu iqqar-d kra n ladɛiya, aṭas n ladɛiya i yesɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, masalan, باسمك اللهم وضعت جنبي وباسمك أرفعه، اللهم إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Kra n ladkar win yessnen, kra n dduɛa, i wakken ṛṛuḥ-nneɣ ad tt-iḥafeḍ Ṛebbi fell-as. Dduɛa ad tt-id-tfeṣleḍ s teqbaylit, ad d-tafeḍ ccɣel ad s-iqqar: a Ṛebbi, ma yella teṭṭfeḍ ṛṛuḥ-agi-inu, ṛḥem-itt. Ma terriḍ-iyi-tt-id deg yiḍ, ḥafeḍ fell-as, uǧɛel-itt mina ṣṣaliḥin. Ma yemmut, ad yemmut ɛla ṭṭahara. Ad yemmet ɛla ṭṭahara. Akkagi hmala anawal, idan ad nɛawed, ilaq ad iṭṭes af lwuḍu, ad iɣer surat Lfatiḥa, uged ayat lkursi, uged lmuɛawidatayn, ad ijmeɛ ifassen-is, ad imseḥ s yes-sen, u ad iṭṭes af lǧiha tayeffust, u ad yini kra n ladɛiya, ncallah, bi'idnillah, ad iruḥ kullec. Ma yella wakken-nni mazal, ad d-yernu ṣṣbeḥ, ad yeqqar daymen dduɛa i yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اللهم إني أعوذ بك من الكسل ومن العجز ومن البخل ومن الهم ومن الحزن ومن غلبة الدين ومن قهر الرجال. Ad idɛu dduɛa-agi, ma ur yessin ara, ɛla laqal ad iɣer: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. Xaṭer d wagi d, yeɛni, aseqsi-ines nettat, lɛejz-agi akked lkasal-agi. Aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ Samiya, Ccix. Ad s-d-yefk Ṛebbi ccfa. Ncallah, ad d-yefk ccfa i lmumnin, ncallah, a Ccix. Aseqsi wis sin, nek, mi ttẓallaɣ, xeddmeɣ akka aman ar ṭṭerf anda ttẓallaɣ. Yeɛni, ur nfehhem ara mliḥ aseqsi anawal, ma yella tettnal, yeɛni, aman-agi, u nettat tettẓalla, neɣ tettamas aman-agi. Ahat wid i d-yettɛeddin zdat-s. Tura ma yella nefhem akka, yeɛni tettarra lǧiha anda ara tseǧǧed akka cwiya, i wakken ur ttɛeddin ara fell-as, maɛlic, tagi qqaren-as ssutra. Ssutra daymen telha, si zik ula d imɣaren-nneɣ necfa-d uqbel ad iẓẓal akkagi ad ikcem lǧameɛ, neɣ deg uxxam ad isers akkagi lḥaǧa, akkagi ma ɛeddan-d medden, ad ɛeddin si deffir-nni n ssutra, ur ssegzamen ara taẓallit. Ma wagi ulac walu fell-as. Ma yella ad tettnal kra n lumuṛ, nettat aql-ik ad tẓalleḍ, tagi ur ilaq ara, mekruha di tẓallit, yiwen ad ixceɛ, yeɛni ad iṭṭef ifassen-is, ad concentré, ad iwali anda ara yesǧed, ad iẓẓal u xaciɛen lillahi subḥanahu. Weltma-tneɣ nniḍen a Ccix, tefka-d aseqsi, tenna-k tikkelt zeɛfeɣ, tenna-k gulleɣ, gulleɣ ma yusa-d umɣar ɣef tɛekkazt ad t-qebleɣ. Tenna-k d tidet, tenna-k yusa-d umɣar 75 sna, yesɛa 75 sna, lameɛna ur t-qbileɣ ara a Ccix, ḥukm ccṛeɛ di temsalt-agi, axaṭer teggul. Tura neẓra as-nini, est-ce que ilaq ad tqebleḍ bessif? Ur tettqbilit ara, dayen. Ya, fi lḥaqiqa, ɣef wagi ad d-nuɣal ar ugalli-nni d-nenna zgelli, atan nenna-d awal. Ɣef wagi twalaḍ amek yiwen yettendam ma yeggal. Ur nettgall ara. Ad d-nini kan akkagi, ur ttqbaleɣ ara, zzɛaf. Ih, walakin akka, ur sexdam ara tugallin. Tugallin, ur sexdam ara tugallin. Wagi ad nweṣṣi mliḥ. Ini-d, ncallah ur xeddmeɣ ara, ncallah kada, bla ma teggaleḍ. Bla ma teggaleḍ. Tura madam nettat teggul, u zzwaǧ-agi ur yebna ara ɣef tugallin. Zzwaǧ yebna ɣef rriḍa, yebna ɣef win ukud ad tɛiceḍ. Ur zmireɣ ad as-nini ruḥ, madam teggaleḍ, ruḥ ad tqebleḍ qbel, abadan. Ur d-yenni ara ccṛeɛ akkagi. Xaṭer ccṛeɛ yenna-d: إذا جاءكم من ترضون, rḍa, من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Yenna-d ma yella yella rrḍa gar-awen, ma yella d wagi i twalaḍ ad taɣeḍ, qbel. Ma mačči d wagi, lmeɛna-ines ur tettqbal ara. Ula ma yella teggul, ur tettqbal ara tmeṭṭut win ur twala ara d win akk ad tɛic azekka. Xaṭer ad awḍen ar uberru, ama ass-a, ama azekka. Ɣef annect-agi, ad texdem ayen i d-nenna ɣef useqsi-nni i iɛeddan, ad tkeffer lyamin-ines, ad teṭɛem 10 masakin i d-nenna, 10 imeɣban, u wagi ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, tin ad t-iqeblen, ncallah. Ncallah, Ccix. Weltma-tneɣ Racida tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k teṭṭef-aɣ mmi-s, agrud amecṭuḥ, tenna-k tikwal ixeddem akka aman n tasa ɣef lik, tenna-k acḥal iberdan ttɛawadeɣ lwuḍu, llan yimdanen i s-yennan ulac fell-as, iṣeḥḥa lwuḍu. Imusnawen acu d-nnan ɣef temsalt-agi n llufan? Nnan-d ma yella llufan-agi mazal ur isett ara, yeɛni aɣrum. Mecṭuḥ. Mazal ala ayefki i yettess s yemma-s, ha? Wagi, yeɛni, aman n tasa-ines mačči neǧsen, ur neǧsen ara. Ma yella yebda isett, yeɛni, aɣrum, isett akkagi lmakla tameqqrant akkagi, winna ad tuɣal d nnaǧasa, am netta am wiyaḍ, ad yuɣal ilaq ad yessired yiwen annalen aman n tasa-ines. Ma d aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ Racida Ccix, tenna-k tamɣart n yemma tettaɣ lpansyon n Ccix, tella yiwet temɣart, tella weltma-s tamecṭuḥt tettɛic deg yemma-s-nni, tenna-k tettak-as idrimen i nettat, ma nekkenti i izewǧen deg uxxam daɣ ur nettak ara idrimen, tenna-k d ayen i n-iserfan nekkenti, ḥukm ccṛeɛ. Daymen tura neqqar-d belli tagi meqqaren, yeɛni lislam isemma-yas lhadaya, xaṭer d lhadaya. C'est pas une obligation, ababat neɣ tayemmat ad sen-tettak merra merra akka idrimen, u nutni kul yiwen yezweǧ kada. D lhadaya, u Rasul sallam yenna-d lhadaya tagi, justement, il faut ad yeɛdel. Ilaq yiwen yexdem leɛdel gar dderya-ines. Iwakken, justement, ur yettili ara cceḥna, cceḥna, lbeɣḍ, lɣel, gar atmaten, gar tisetmatin, ula qara. C'est-à-dire, on crée un problème. Pourquoi on crée un problème? Afagi, merra merra, tefkiḍ i tagi, xas tezweǧ, ad s-tefkiḍ i tagi izewǧen. Ad s-tefkiḍ i tin ur yezwiǧen ara, ad s-tefkiḍ ukan d lebɣi, ilaq yiwen ad yeɛdel, u Rasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Yenna-d, yeɛni, iweṣṣa-d lwaldin, spécialement, xaṭer lḥadit-agi yusa-d ɣef ubabat-nni yefkan i yiwen mmi-s, ur s-yefki ara i wiyaḍ, yenna-yasen Rasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: tesɛiḍ dderya nniḍen? Yenna-yasen: sɛiɣ. Yenna-yasen: ih, mala اتقوا الله, ugadem Rebbi, u xedmem leɛdel gar dderya-nwen, gar tarwa-nwen. Nekk ad tt-id-nweṣṣi, ilaq ad teɛdel, ula ma yella d lḥeqq-is, tayemmat-agi d lḥeqq-is, d ayla-s. Lhiba ulac fell-as. Ilaq ad teɛdel gar-asen. Ad teɛdel gar-asen, ula ma yella mačči kif kif la somme d'argent, maɛlic, walakin ɛla laqal ad truḥ ad s-tefk tagi merra merra, ad s-teqḍu merra tagi, ad teɛdel, iwakken ad ḥemmlen akk yemma-tsen, iwakken ur tili ara lxilaf gar tisetmatin. Ahat mačči d tamsalt n yedrimen i d-teqsed. Nettat tenna-d la pension. Ahat mačči d tamsalt n yedrimen i tt-iḥuzan, ahat d lgeste-nni. بارك الله فيك، هذاك هو، d leɛdel-agi. Yella useqsi nniḍen, weltma-tneɣ Nadia, ṣbaḥ lxir. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم الشيخ. السلامة. الله يسلمك يا جماعة. Meqqar bɣiɣ ad k-d-seqsiɣ, yiwwas tusa-d yiwet tinebgit ɣur-neɣ, yewweḍ lawan n ṭṭhur bac ad teẓẓal. Umbeɛd, bon, truḥ teẓẓul, mi teẓẓul mačči, teẓẓul ar lkaɣeḍ n tewwurt. Mi tekfa taẓallit, nniɣ-as ayɣer akka, tenna-d ur ilaq ara ad teẓẓaleḍ anda yella la commande, anda yella texzant, parce que yella lvid s wadda, tenna-d mulac cciṭan s wadda i yella. Ur ẓriɣ ccix ad d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. الله أعلم. الله يسلمك، يعطيكم الصحة. Tanemmirt a Nadia, ruḥ di lehna, qqim-d akka yid-neɣ, tura mdir Ccix Burbiya Ɛebderreḥman ɣef useqsi-agi-nnem. Neɣ yella usiwel nniḍen a Lyas, ahat cekkeɣ ur d-yettqimi ara aṭas n lweqt. Neɣ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a gma. Axir, a sslama, ça va? Lḥemdullah. Seqsi-ik a gma. Seqsi-inu juste ɣef yiwet, weltma. Weltma-k? Ɣef yiwet, ɣef yiwet, ṣafi tagi plusieurs fois ttas-d ixeṭṭaben, mbeɛd trufizi-hen. Ayɣer? Parce que tpozi-d la question, tenna-yi-d ɣef annect-agi, tenna-k a weddi, zewǧeɣ akked lǧen. Umbeɛd, chaque fois ma tt-id-asen, ur tezmir ara. Umbeɛd, yella yiwen, ixeṭṭeb-itt-id. Yewwi-as taxatemt. Umbeɛd, teqqen-itt seg uzelmaḍ, ma tekker ṣṣbeḥ, ad tt-id-taf seg uyeffus. À chaque fois akken. D wagi d aseqsi. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef useqsi n Nadia a ccix. Nessaram ad d-iqqim lweqt i wakken ad d-nerr ɣef sin iseqsiyen-agi s ttefṣil. Yella acu neǧǧa, yella win n les cadres, ma yella tecfiḍ, yiwen yesɛan les cadres deg uxxam. Weltma-tneɣ deg uḥric amenzu. Tagi nehḍer-d fell-as akk, les cadres-agi, nenna-d cadre amecṭuḥ akkagi ulac walu fell-as. Nenna-t-id déjà. Nenna-t-id di tedwilt iɛeddan. Tura ma yella yiwen ad d-yettmekti kul yiwen, kul merra, ad yettḥezzan, ad yettru, wagi ad tekkseḍ xir. Wagi atan t-id-nini. Tura, axaṭer yettawi lḥaǧa n dir, tfehmeḍ? Ad yettḥezzan daymen yiwen, nekni, amek i qqaren, ula ɣer Iṛumyen yella, la vie continue, yak akka. La terre continue de tourner, ɣef annect-agi, yiwen ma yella d lḥaǧa k-yettarra ɣer deffir, kkes-it xir. Ma yella d lḥaǧa akkagi yellan, d ṣṣifa-ines, d ṣṣura-ines, ulac walu fell-as, d lkadr amecṭuḥ akka. Weltma-tneɣ Nadia Ccix, tenna-k tinebgit tusa-d s axxam, tenna-k mi tẓul ṣalat ḍhur a Ccix, tenna-k tẓul ɣer tewwurt, tenna-k Tura, tagi d lxurafat, wigad-agi lxurafat, d lxurafat i yella, wigad-agi d iseqsiyen, yeɛni kun yella lḥaǧ netta, lḥaǧ, ad t-id-nedker Rebbi, ad as-lxir, ad d-iǧaweb ɣef tigad-agi. Yaf lḥaqiqa, wigad-agi irkulli d lḥaǧa, yeɛni yellan ara irkulli d lxurafat, ad teẓẓalleḍ ar kul amkan, amek i k-yehwa. Muhim lqebla. Cciṭan ala Rebbi yeẓran anda yella, amek i yettruḥu, amek i yetteffeɣ, nekkni ur nkeččem ara di temsilan-agi, d lɣib wagi, d lɣib, yiwen ur t-yessin ara, yiwen ur t-yeẓra ara, yiwen ur t-iwala ara. Ɣef wacu win ikecmen di temsalin-agi yettehlak, yessehlak iman-is, yessehlak wiyaḍ, wigad i s-d-izzin. Mačči cciṭan ur k-d-iqqar anda yili, ma sufella neɣ swadda neɣ kada. I leɛmer i iwala yiwen yenna-yas anda yettili, xaṣṣatan deg uxxam. Axxam, yeɛni, ttẓallan medden, cciṭan yeffeɣ déjà, ula ḥedd même pas. Ma truḥeḍ ad teẓẓalleḍ, cciṭan rubbama iruḥ anda ulac akk l'adan, ulac ur tsell ara akk awal n Rebbi subḥanu. Ẓẓal ama anda yella des vides, ama ara txezzant, ama lmuhim, ar lqebla. Hada ma kan, lqebla n ṣṣeḥ, axaṭer nettẓalla irkel ar yiwen n lǧameɛ, umi neqqar Lkaɛba lmucerrafa. Idan ulac fell-as, wagi akk fell-as. Asteqsi aneggaru, a ccix, i d-neṭṭef i wass-a, nag gma-tneɣ, yiwet teqcict tesɛa ixeṭṭaben, lameɛna yal tikkelt tettarra-ten, mi tt-seqsan ayɣer, mi tt-seqsan ayɣer, yenna-yas nekkini zewǧeɣ deg lǧenn. Tagi, d aseqsi am wagi i iɛeddan akka. Lǧenn-agi neɣ cciṭan-agi, yella ɛmer yiwen ad t-iwali. Ma twalaḍ yiwen ad d-iqqar, atan ikcem, yeffeɣ, yettucak, wagi akk ur yelli ara akk. Ala Rebbi i yeẓran lecɣal-agi. Ala Rebbi, ɛalem lɣib. Nekkni nettamen s wanect-agi. Mi ur nekcem ara iman-nneɣ di lecɣal-agi. Ur nesteqsay ara ikcem, ur yekcem ara, yezdeɣ daxel, neɣ yeffeɣ-d, neɣ tagi tezweǧ s lǧenn, melmi tagi tella? Illa ɛmer yella wanect-agi. Illa ɛmer ad tafeḍ yiwen n lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen, aṣaḥabi-agi neɣ taṣaḥabit-agi, atan tezweǧ deg, illa wanect-agi di ddin-nneɣ, ulac. Illa ɛmer ad tafeḍ yiwen, yenna-yas tagi tezweǧ deg yiwen n lǧin. Ala, tagi d timsalin, yeɛni, yiwen yessufeɣ leɛqel i medden, et ainsi de suite. Ad tqebleḍ lɛebd i d-nenna, ad twaliḍ s leɛqel, Rebbi yefka leɛqel, et ainsi de suite. Ad nɛic di ɛalem ccahada, ur nsekcam ara aṭas iman-nneɣ di ɛalem lɣib, ur nettwali ara, amek i d-nniɣ, ad nuɣal ad nehlek, u ad nessehlek medden, u lehlak-agi ur iḥellu ara. Axaṭer mačči lḥaǧa yettwali, mačči ar ṭṭbib ɣur truḥeḍ, d lɛalem lɣib, wanect-agi. Ɣef wanect-agi, ama mara, mara, tufa-d wagi anect-agi, mara, mara, kini yiwen yufa-d ṣṣbeḥ lḥenni, akked tagi d timsalin, tili la concentration yiwen akka, d l'umur, yeɛni, n tmussna, n tfekka i ixuṣṣen, wala rubbama yiwwas ad d-inin medden, ṭṭebbat-agi kulli si d-ttas anect-agi, ulac fell-as wanect-agi irkelli, lǧenn-agi d-qqar, yuɣ-itt, ulac, ma kac menha ccɣel-agi kulli, ula ḥedd. Wagi kulli, yeɛni, d ayen yeffɣen, wala rubbama yiwwas ad d-yas lweqt anda ad nehder mliḥ fell-as, temsalt-agi, ncallah. Ccix, ur d-iqqim ara aṭas n lweqt, ahat di tedwilin d-iteddun, ncallah, nehder s ttefṣil ɣef temsal-a. Tanemmirt i kenwi d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i d-yerran s umata ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ. Ttiɛad di diwan ddurt i d-iteddun.